Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya Al-Habib Ferdi Aziz beserta Kiai Muhammad Taufikur Rahman, sè ngonjhâng ka compo' Al Ustadz Amsi Khair, tor sadhâjâ para kiai, utamanya Ketua Takmir Masjid Nurul Huda, beserta segenap pengurus takmir masjid, sadhâjâ seppona dhisa, utamanya Bapak Kepala Dhisa, sè alhamdulillah hadir, sè molja segenap panitia penyelenggara, sè molja segenap anggota-anggota pangajiân, sè asli dhisa ka'dinto maupun dhisa sekitar ka'dinto. Bagus muslimin, muslimat, sè luar biasa samangkèn menyemarakkan acara Dzikra Maulidir Rasul. Sè malar moghâ sadhâjâna èpamolja'a sareng Allah, èpatekka hajhât sareng Allah, èpalanjhâng omor sareng Allah, èpasèhat sareng Allah, to-potona dhâddhi orèng molja, ghubâr dhâri ka'dinto èsapora dhusa. Alhamdulillah, tanpa terasa, kita malem arè samangkèn ampon memasuki paruh kedua di bulan Rabiul Awal. 15 malem lastarè ampon. Ta' ghâressa ampon malem tangghâl 16, lerres. Padahal rassana ghun ri'-bâri'na dân kaulâ ka'dinto malem tangghâl 1. Samangkèn ampon la malem tangghâl 16. Pajhât sapanèka para rabu, bilâ akhèr zamanna, jhân ceppet bâktona. Molodhân rassana ghi' bhuru taon ri'-bâri'na ka'dinto. Samangkèn la molodhân polè. Terus begitu. Kadhâng pas adhâbu, "Eh, ma' la Sabto polè. Eh, ma' la Minggu polè." Ka'dinto sèttong tandhâ bâkto semakin dipercepat oleh Allah karena ampon cè' akhèr zamanna. Ponapa kèra-kèra tandhâna jhâ' mangkèn ka'dinto zaman akhèr? Sèttong, tètènè. Orèng-orèng sè paradu ka Allah ampon bânnya' èdhikanè bân Allah. Rasulullah dhimèn pernah adhâbu, "Yadhhabus salihunal awwal fal awwal, wa tabqa hufala ka hufalatis sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan." Ghu'-lagghu' samarèna sèngko' rèya la acabis ka Allah, sèdhâ. Sè ghus-bhâghus, ghus-bhâghus, ghus-bhâghus èpondhut ghân sèttong-sèttong sareng Allah. Jhân bhâghus, jhân terapas. Sampèyan mah ngoca', "Oh, ya berarti pabagrik-blurik bhâi. Ma'lè ta' dhuli matè." Saporana bânnè mator enga' panèka. Tako' mè' parappa'na blurik, pas matè. "Innal abda sayamutu ala ma asya alaih." Manossa ka'dinto bhâkal matè dhâri kalakowan bur-lebburna. Ngastètè. Jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus, jân terapas. Rè-karèna, dhâbuna Kanjeng Nabi, karè hufala. Apa hufala? Air rodi, karè bâ'-jubâ'na. Ka hufalati sya'ir, samè sareng bâ'-jubâ'na ghândhung, awit tamri, atawa korma, la yubalihimullahu balatan, yang sama sekali tidak mendapat perhatian dari Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ri'-bâri'na, Masya Allah, hampir setiap hari, habaib, masyayikh wafat. Lerres, ghi? È dinna' ampon. Seppo-seppo wafat. Bahkan sè nom-ennom ri'-bâri'na wafat, 45, 50 ètolong. Dhân kaulâ, alhamdulillah, ghi' odi' ri'-bâri'na para' ètolongngaghi, yâ. Maso' rumah sakit, koma du kalè. Malem Senin koma, molè ka roma, malem Ahad koma, pocor ghi' ta' titi'. Jhâ' anu ta' dâpa' ka kanto. Alhamdulillah, mangkèn nèka ghi' koma, mangkèn bhunten pon sehat. Malar moghâ dhâr ghi' ta' dhuliyâ koma. Sampèyan dhâr ta' dhuliyâ titi'. Mon ghun rem-bureng koma padâ. Tapè orèng ka'dinto mènabi ta' ghering sombong, Pak. Fir'aun ghâruwa pilek karna ta' toman. Kan pas ngako Pangèran. Dhâddhi ghering ka'dinto para rabu mattoron kasombongan. Ma'lè ta' sombong èbâ ghering. Kan pas bâdâ corona. Ta' ngèdhing kabhâr. Mon corona nè ngèdhing kabhâr iki. Karena ka'dinto adalah pandemi seluruh dunia. Tapè, anapa Allah ma' mattoron panyakèt corona? Ta' sombong. Ri'-bâri'na manossa ka'dinto ampon la Pangèranna ka akalla. Dhung das-cerdasan. Mangkèn sè cerdas budhu, Pak. Ri'-bâri'na la ta' ollè asalaman, yâ. La ta' asalaman. Ghulâ dâ'-ledâ' rèng asalaman sakalè. La ta' mèlo apa sakalè. 3 bulân ta' ngèssè pangajiân, lockdown. Yâ, adâ' apa. Dhân kaulâ ka'dinto bân arè pa'-empa' pangajiân. Kalè 90. Kan 90 arè kalè empa'. Ta' la tompes. Yâ nèng roma nèka, Pak. Napa sè kalako? Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowaran sakalè. Lockdoor ngancèng labâng, smackdown lun-bulun. Ghi' pas positif nè. Alhamdulillah. Orèng tako' ka positif, mon kaulâ lebur. Ghu'-lagghu' mon kalowar nyamana Siti Koroni. Soro amaskeran, alhamdulillah, la masker kabbhi. Bâdâ rèng abâto', buru. Bâdâ rèng asiman, buru. Tako'. Ta' ollè salaman, karna ca'èpon bâdâ droplet bilâ nampes ka tanang, bilâ asalaman pas ngallè panyakèddhâ. Lè, wah, bâdâ kabhâr anyar polè. Dari dokter spesialis penyakit dalam, ca'èpon bahwa penyebaran COVID-19 itu bukan hanya melalui tangan dan droplet, tapi juga melalui kentut. Maskerna bârâmma, dhu, jhâ' kentut. Mangkè sè akento' apowo'an nyelo dur bâghun. Apa polè sè koca' kento' malèng. Adâ' kasa'na kèng. Yâ, pas temmo dur nyelo dur. Allah. Budhu, Pak. Bu. Budhu. Ghi' tadâ' panyakèt, bânnya' orèng ngoca', "Apa ètogu'na nèng Kartabârâ'?" Mon ètoghuwi dinna', ta' kèra nemmo kakan, ta' kèra bisa mellè mobil, ta' kèra bisa mellè motor, ta' kèra bisa mellè tana, ta' kèra bisa abangon roma, ya, ko'. Mon ta' mangkat ka Malaysia, mon ta' mangkat ka Jakarta, mon ta' mangkat ka Bali. Capo' bâdâ corona, molè kabbhi, Pak. Mangkana jhâ' maproca' jhâ'. Kella' nang-tennang. Sè penceramah enjâ' mon ta' 2 taon, ta' bisa, 3 taon, ta' bisa. Ghi' mosèm corona, makè ngonjhâng mangkèn, mayu. Jhât è arep, jhât. Polana dâ' apa sakalè. Pagghun èonjhâng lè daring, ngangghuy Zoom nyaman. Kaulâ onjhângan ngangghuy Zoom. Dâri Amerika, ngangghuy Zoom. Yâ, abhânta bân kamera, dâ' orèng sakalè. Kajian ghu-lagghu, ngèssè'è kaulâ pokol 8, è Amerika mon la satèya buka. Arèya apa rè? Sè maso' ghuru la ta' molaè el-kaèlan. Ai, engko' ghi' ta' buka, nèka. Zoom, Allah. Ngangghuy daring, online. Èn sossa, tako' cabisna online kèya. Dhâddhi, sakè' ka'dinto malè maèlang, manossa ka'dinto napa sè èambuwâghiyâ? Jhâ' mon kadhung tako' makè napa èkalako? Tellor èkella. Kol 2 malem. Lepas posang kabbhi. Ngella tellor kol 2 malem. Ajâm ngerrem ta' panyaman tèdung. Tako' ka kiamat, èko. Ma' bâdâ kiamat tako' ka tellor. Manossa ka'dinto mènabi sossa. Èdingngaghi, mènabi sossa. Mènabi kapèpèt. Makè napa ghâbây panegghu'ân? Orèng Kerta Bara', orèng Ru-Bâru, orèng Dâsa, orèng dimma'an ta' tao sè nyebbhut, dâ. Ghâgghâr ka bâbâ ka somor, makè rebbhâ ghâbây panegghu'ân, jhâ' rebbhâ ghâbây panegghu'ân. Yâ, pagghun nyolodur ghâgghâr. Padâ bân orèng mara rabu negghu'i ka salaèn Allah. Ngambuwâghi salaèn Allah. Rapuh, keropos. Amerika ngambuwâghi tenaga. Amerika ngambuwâghi power. Amerika ngambuwâghi pèssè. Tompes mangkèn. Krisis mangkèn Amerika. Capo' corona sè ta' peddhâng ka matè. Kèng kaulâ ma' ghetton. Sè patot bânnya' matè nèka Madhurâ. Polana ler-meller. È dimma bâdâ sè amaskeran, jhâ' tadâ'. Kèng anapa Madhurâ ma' mat-salamet? Karna orèng Madhurâ lebur ka sholawat. Lebur ka sholawat. Wah, mon ta' lebur ka sholawat, lobâr. È dimma jhâ' per meter, jhâ' atompo' rè. Alhamdulillah. Rèng Madhurâ, bângalan, ta' was-wasan. Orèng nèka mon was-was la andi' saparona panyakèt. Al-wahmu nisfud da', jâèpon Ibnu Sina. Orèng rèya andi' rasa was-was, ngètèk, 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 ngètèk. Nisfud da', ajârèya la andi' saparona panyakèt. Ta' osa ècapo' panyakèt, ghân ngètèk. Karna panyakèt panèka 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Enga', lakèna sampèyan ngaghâ' ngakana satè polana darah tinggi bi' sampèyan pas èkoca', "Sènga' komat." Ghâruwa satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna la ongghâ kaadâ'. Anapa? Takerjhât. Adhâ'âr. Durin, polana andi' kolesterol tinggi. Èduding bân sampèyan. Bârâ marèna, bârâ marèna. Halo, ucapan itu adalah doa. Maka berhati-hati ketika mengucapkan sesuatu. Karena apa? Innal bala muwakkalun bil mantiq. Musibah itu sering terjadi hanya gara-gara kata-kata. Menterina Indonesia lopot bân tana. Marilah ke depan media pembelajaran lebih banyak online. daring, demi memanfaatkan teknologi yang ada. Arè ghi' tadâ' panyakèt, èpatoron panyakèt, pas ta' maso' kabbhi, Pak. Pas sakola nèng è romana, ghurun bâdâ è romana, morèd bâdâ è romana. Padâ dung-tèdungan, lebur jârèya. Sè ngerja'aghi PR, embu'na. Ibu'na posang, ghi' ta' ollè sa-sassa, ghi' ta' ollè ra-kora, ngerja'aghi PR. Salbut, makè sapatu èpènthongaghi. Padahal sè anyama ghuruna la 3 taon yang mendidik, ta' èarghâi. Abâ'na dhibi' ghun nèng 2 bulân adidik ana', ampon la posang kabbhi bâdâ. Mangkana dhâddhi manossa jhâ' ca'-paroca'. Dhâddhi manossa jhâ' bur-lebur ngritik, karna orèng lebur ngritik paroca', sè ngritik jhubâ'ân bân sè èkritik. Iyâ, maju mana kopa jhâ' gung-tanggung. Sampèyan marèna kaulâ palèman, pas ngoca', "Bârâmma ceramana Ki Musleh?" Ta' cocok. Arapa? Arowa korang sistematis. Hadis sè èocol la lopot. Ayat dâro korang. Ongghâ. Kèng terro tawa. Ko' torona roko'a. Bhâdhâ coco modâ. Ongghâ, pategghu' mèka mon ta' tho nyelatho tampèlèngan. Mon ghun ngritik, dâ' bhândhâna. Bhender? Panitia penyelenggara malem arè mangkèn usahana maksimal. Terop sè paongghâ, oh, lesso, ngampar lama, berharap-harap cemas, sossa. Apa sè kasossa? Iyâ, jâ. Bâri' saarè. Dhâddhi makè panitiana posang. Molaè ghellâ' ghun prèi du'ana wudu sè ta' èbâca. Mon Allahumma ampos. Molaè dâri lèntè sè la tadâ' lèntè. Makè cabbhina la tompes sè bâdâp ka attas. Kan mon sarangan nga' nèka biyasana ghi. Heeh. Tomangnga la tompes kajuna sè pangobbhâr mènyan. Ghi' sossa orèng tako' ta' rampong. Iyâ, bâ' todus ka habaib, pas todus ka kèyaè mon nèng sokona. Obuh, san la bânnya' jân sossa. Bundu'an korang. Kèng jhât orèng nè posang nè. Dâ' onjhângan lesso, bâdâ onjhângan lesso. Adâ' orèng lesso, bânnya' ghâllu padâ bâlengngen ghi. Kèng ma' pojhur ka'dinto para rabu, sè hadir bânnè kèng ngakana, bânnè kèng terro berkat. Mon ghun berkat nga' ghânèka ghun ghâbây napa ghânèka? Pojhur kèng sampèyan kèng ngajhiyâ, dhâddhi la ta' kèr-mèkkèr berkat, kèng ghun palèng pas ngoca', "Engko' ta' mèlo." Allah. Wo, sossa, sossa. Pas dhâggi', pas bâdâ komentar. Arowa pangajiân, rowa bentuknya harus begini, seharusnya begini. Bânnè ghun begini, begono. Mara alako dhâddhi panitia, sèngko' ta' stres sabâriyâ. Abu, lesso nè. Dâri ka'dinto ngèrèng, jhâ' ghun malolo ausun, nyombang. Kaulâ mon apidato, segghut mator. Sombhângnga orèng nèko bâdâ empa'. Tong, nyombhâng obâng, bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello', nyombhâng bhânta, bhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Bagus. Mara nyombhâng, mara nyombhâng. Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Tanya'aghi, "Bâ'na ma' ta' nyombhâng?" Engko' rèya motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok rè la berangkat, paghi' nyothoka malolo. Bagus. Jadi nyamana pak-ngompaghin. Sè ta' lebur nèka sè nomer empa', sè ghi' buru ghânèka. Nyombhâng, manglo, manglo malolo. Pengumuman. Orèng manglo orèng nèka sè dhudhingngaghi ghârighi'na ka orèng sè sèttong. Arowa, arowa, arowa. Berarti jhubâ'na orèng ghâto nèng sèttong. Dhinèng ka abâ'na dhibi' tello' nèka. Berarti jhubâ'na abâ'na dhibi' ka'dinto tello kalè lebbi jhubâ' katèmbhâng sè dhudhing. Masa' padâ iyâ, aro jhubâ'. Aro ta' ghenna. Kan stroke nyaman. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan kau menyucikan dirimu sendiri. Arowa sè lebbi soccè, arowa sè lebbi bhâghus. Ella, ta' ollè. "Huwa a'lamu bimanittaqa." Ghun Allah sè tao sapa sè lebbi tako' ka Allah. Karena at-taqwa hahuna, takut itu kepada Allah ada di sini, tidak pandang, tidak terlihat secara kasat mata. Orèng nè sè tako' ka Allah bânnè polana kalambhina. Maaf, ghi. Bânnè kèng polana ghânthekka, bânnè. Bânnè kèng polana raddhinna, bânnè. Dâri napana? Padâ ta' tao, kok. Lu jhâ' rèng ghun Allah sè tao, ma' pas ghulâ omma taowa. Kan bâdâ ulama-ulama, Sayyidina Abu Bakar jhughân, sahabat jhughân, ulama jhughân, salafun shalih adhâbu, "Mon tatemmo bân na'-kana' sampèyan, kodhu aromasa jhubâ'ân bân na'-kana' panèka. Mon tatemmo bân orèng dhâ-ngodâdhân, sampèyan kodhu aromasa jhubâ'ân bân rèng ngodâ panèka. Mon sampèyan tapangghi bân orèng soghi, kodhu aromasa sampèyan jhi' jhubâ'ân bân rèng soghi panèka." Karena bisa saos rèng soghi panèka lambâ'. Mon sampèyan ka'dinto tapangghi bân orèng, iyâ, dâremma, iyâ, rèng alèm, kodhu aromasa jhubâ'ân. Bân rèng bhudhu, kodhu aromasa jhubâ'ân. Bilâ aromasa jhubâ'ân, bilâ aromasa jhubâ'ân, ternyata sampèyan lebbi bhâghus. Lambâ' bâdâ rèng mator ka Sayyidatina Aisyah, "Kadhi ponapa abdhina terro taowa jhâ' abdhina ka'dinto bhâghus, èwa?" Dâremma jâwâbbhâ Sayyidatina Aisyah, "Empèyan nè bhâghus mon la nganggep empèyan jhubâ'. Mon empèyan nèka la nganggep jhâ' abâ'na jhubâ', berarti empèyan parappa'na bhâghus. Mon sampèyan nè nganggep parappa'na bhâghus, berarti empèyan nèka jhubâ'." Mafhum mukhalafana, mangkana jhâ' ghus mabhâghus. Angowa' bâ' majhubâ'. Ghânèka nyamana low profile. Artinya apa? Andhep asor tawadhu. Orèng andhep asor ka'dinto èpatèngghi dârâjhâddhâ sareng Allah. Ta' osa rèng Songennep. Ta' osa manossa. Wâ'-buwâ'ân mènabi tawadhu, tèngghi dârâjhât. Napa? Samongko. Tarèk, sis. Samongko. Jadi, nètoro'aghi kasatiyaan. Apa marana? Bhidhâ lekkas ngartè. Samangka panèka tawadhu. Bhungkana èdâ'-tèdâ' orèng dâri mabâna. Ten ta' ghighir. Jhâ' ta' andi' dhuri. Tapè makè èdâ'-tèdâ' orèng, bhungkana ghi' ta' tèngghi, temmo la abuwâ. Maka karena dâri sakèng tawadhu'na, sè anyama samangka molja. Buktèna, orèng molong samangka tadâ' sè ta' sè korang ajhâr, èketthok, èembhâng. Tako' bellâ. Èsabâ' ka pickup. È budi, è budi dramèyan. Sambâ'. Indung-indung. Bâdâ molodhân, mangghi'i kèyaè. Bâdâ acara, mangghi'i kèyaè. Hebat. Padahal dâ' ghizina ro, dâ'. Mon rèng bâto'an jân ngelkel nyengka kono. Kan bâ joget mon ngèdhing samongko. Dâ' ghizina dâ' ro. Paghelliyâ, apa? Ma' molja makè dâ' ghizina. Tawadhu. Bâdâ wong masombong, mon ta' ghâlâ tèngghi ta' abuwâ'â. Ponapa? Nyèyor. Sombong ta' karè nyèyor. Maka orèng mènabi molonga nyèyor sobung sè sopan. Ghuna bâr-lebbâr. Sangklè'. Yongghâ, ètalpa'èn ka attas, kerebak, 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 nyambi arè', sendal, ghâgghâr, tebbuk, dâ' rèng nyangghâ. Sangghâ, ra. Ta' bellâ makè, Cè'. Mencol ya, po' samongko, Cè'. Di-budina para rabu polana èghâbây jhâjhân. Sombhât ètampong, pacenthar, pacenthar. Nampes makè jhâil. Oh, paèbâghi ka binèna. Yâ, lè' mon èghâbây jhâjhân, potong narèng bâbinè' ka'dinto lemmes, tapi ternyata lebih kejam dari laki-laki. Èparot, Pak. Apa jârèya, Pak, Pak? Ghâbây jhâjhân. Ghâbây apa, Pak? Molodhân. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak. Bârâmma? Peres. Ampas èpalaèn, patè èpalaèn. Ampas sè èbuwâng, bânnè èbuwâng bân-sarombân, èngonjhângaghi tatangghâna. Gir, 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 gir. Dâteng ajâmma. Cerapat, cerapat, cerapat. Allah. Sè anyama patè, èkella, Pak. Kelopok, kelopok, kelopok. Duh, ya Allah, panas, rone. Ubu, panas. Pas èberri' teppong. Pas èberri' konèngnga tellor, èmixer, aolèng, Pak. Ghâjâ' pelengngen, lo. Duh, raddhin potonganna konèng, pas èsabâ' ka cètha'an rowa, rowa, ta' alat rowa, pas èpamaso' ka oven, ah, celleng molos, Pak. Huh, pas èngalla'aghi todi' otabâ leddhing. Èsèk-sèk, èpacè' tèpèsan. Adhu, pas bâdâ acara mantanan, pas èbâghi ka bâbinè'. Allah, sala ta' èkakan ènilai. Arèya korang mentègana. Arèya korang ghulâna. Pangoca' ma' tèpès bâriyâ, pola kèng todi'na tajem ghâllu. Ta' èkakan, jâ. Mon bâdâ samangka, bu èkakan. Arèya. Nèka bânnè manossa nèka. Buwâ'-buwâ'ân, na. Wah, bârâmma mon manossa? Wah, mon manossa, èpatèngghi dârâjhâddhâ. Nabbhi Muhammad nèng jhung mabâ'ân mon bhâreng orèng. Sampè' mangkèn dâ' jhung tèngghiyân bân dârâjhâddhâ Nabbhi Muhammad. Ta' nèng ghântè. Ghântè, ra. Duh, bâdâ korang ajhâr bilân. Ahmad Musaddiq. Al-Masih Al-Mau'ud, èko. Nabbhi anyar, ollè wahyu è Jhâbâ Bârâ', èko. Ma' bâdâ wahyu dâr-nyalèdâr ka Jhâbâ Bârâ'. Ghulâ ma' mèkkèr, "Jhâ', è dimma orèng rèya?" Wahyu, èko. Nyalèdâr ka Jhâbâ Bârâ'. È dimma? Mon wahyu, kaulâ andi' santrè mondhuk è roma nyama Wahyu, jâ. Kèng Indonesia nè anè. Masa' bâdâ rèng bâbinè' ngako katoronan Malaèkat Jibril? Dâmma. Sapro nyamana bilân cermet ngèdingngaghi kaulâ. Masa' mènta ijin? Ah, sapro nyamana? Ah, Ali Aiden, lo. Toman ausul terro matorona Malaèkat Jibril nèng è Monas. Sia, ma' bâdâ Malaèkat Jibril toron. Jhâ' empan tampèlèng ta' ka toman. Orèng Daso' ru-bâru pangomoman. Mon la bâdâ dâ-nyalèndâ la jhâ' toro'. Mon ghun abhâjâng bhidhâ, dâ' iyâ roh. Allahu Akbar. Ta' arapa jâ' aro madhab Imam Malik roh. Nèng è Madinah bânnya'. Bâdâ sè nèka. Allahu Akbar. È bâbâ nèka madhab Abu Hanifah. Dinah jâ' toro'. Ta' jâ' ghighir. Aro furu'iyah ro. Bâdâ sè nèka. Allahu Akbar. Di atasna bujel bâbân dâdâ. Nèng kita nèka. Imam Syafi'i. Bâdâ sè nèka. Allahu Akbar. Bâdâ sè nèka. Madhab Ibnu Huzaimah sabâgiyân. Sè ta' ollè nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sè nèka. Nèka hadis. Allahu Akbar. Apa isa gua gajah ngarawon. Apa? Kèng mon dâ' iyâ bahara apa arè? Acarok ka bârâmma arè? Mon ghânèka ghun masalah furu'iyah, ta' osa dugeri. Kèng mon pas bâdâ aliran, ca'na ta' osa abâca. Kor cokop enga'. La bhâjâng, èko. Kaulâ tanya'a, bâ' bisa rèng bâbinè' ngandung kèng polana ollè nga'-ngènga'? Dâ' iyâ ro nga'-ngènga' dâ' ro. Ngandung, Pak. Iyâ. Musibah rèya. Ngandung malolo dhâggi'. Ompama bâdâ rèng bâbinè' kanto wah enga' ka kaulâ. Ngandung, Pak. Wah. Wah, apa rèya? Panèng-onèng entar ka compo'. Nèka ana'na sampèyan. Bâ, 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 bâ. Bâh, bârâmma ma' ana'na kaulâ, jhâ' kaulâ ta' otomana polong tèdung. Kaulâ mèkkèr panjhennengngan, pas temmo ngandung. Wah! Jhâ' iyâ. Karena mon urusan ghânèka ta' bisa èbluetooth. Ta' bisa share it. Dhâddhi mon lakèna berangkat ka Malaysia, sè è budi ghâruwa para rabu temmo ngandung, padahal lakèna bâdâ è Malaysia, bânnè kèng ollèna bluetooth, ro. Kèng sè budi tut-tut-tut, ro. Paham? Arèya. Kandhâ essèna, dâ. Enten bânnè kèng nyinggung. Kandhâ essèna. Ah, ghulâ cokop mèkkèr sè nèka. Angghep bâdâ kopina. Kobâsa ghilâ. Lu jhâ' dâ' apan. Ta' rèng pantomin rè nyawa. Iyâ, mon dâ' kopi dhi' tadâ' kopina. Mon adâ' tèna tadâ' tèna. Dhâddhi bilâ la soro abhâjâng, abhâjâng nga' kassa'. La abhâjâng nga' kassa' jhâ' nè-bânnèyan. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Abhâjânga bâ'na kabbhi papadâ bân tang bhâjâng, ca'èpon Nabbhi. Jhâ' nè-ma'anè. Pas sampèyan mangoca', "Mon ta' hoso' ghi." Abhâjâng ta' hoso' lebbi bhâghus katèmbhâng aromasa hoso' kèng ta' abhâjâng. Dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot. Pangomoman. È ka'emma mangkèn ta' hoso', wa', jhâ' malarat. Dhâddhi jhâ' bân-sarombân maghi apidato. Pasèra bisaos, asolat ta' hoso', dâ' ghunana. Haram bânnya' rèng ambu. Ngoca' dâ' ghunana. Ru jhâ' rèng mangkèn maghi abhâjâng malarat sè hoso'a. Abhâjâng. Allahu Akbar. Imam panèka ngangghuy ayat sè jhâng-lajhâng. È budi, abit ghâllu sè adhânte'a. Apa? Bâdâ jhâm è adâ'. Pajhâlân dâ' iyâ. Apa èbâca pagghun? Selamat datang di Masjid Nurul Huda. Duhur jam 11.49. As-shaf dimulai dari sebelah kanan. Rapatkan shaf. Gua. Ai. Ngabâs bâk mengko bâbâ sakonè'. Apa? Bâdâ rèng akaosan è adâ'na. Bâdâ tolèsan, "Semen Gresik." Pagghun akarettek ghâruwa. Jhâ' èberri' toko dimma rè, yu. Sampèyan bâbinè', ngabâs ka adâ', rokona orèng mapa. Ai, bârâmpa règhâna. Ngabâs ka mahalli sujud è bâbâ, sajâdâ mangkèn abhâr-ghâmbhâr. Meddhem ngèdhâ, Pak. Mara, bârâmma rèya? Yâ, dinah bâgi bâdâna. Hah? Bâgi bâdâna. Sampèyan mangoca', bâdâ ghunana kèya abhâjâng ta' hoso'. Mon tadâ' ghunana. Sampèyan dâina ka'dinto, maaf, dâina kita ka'dinto. Èyèdinin bân Allah, asujud di hadapan Allah, itu sudah nikmat terbesar dari Allah. Jhâ' lè kabâlâ neng dâlem Qur'an, jhâ' solat rèya berrâ', "Wa innaha lakabiratun." Berrâ'. Bânnè dhemmang. "Illa 'alal khasyi'in," kecuali atas orèng khusyu'. Mon bâdâ illa nga' nèka bâdâ 'alal khasyi'in, berarti khasyi'in nèka ta' kabbhi, kelompok tertentu. Dhâddhi mon orèng abhâjâng pas khoso', nikmat terbesar, kèng ka'dinto bânnè kèng ollèna karèna'an, makè sampèyan noro'a pelatihan solat khoso', makè la èlaksana'aghiyâ, ala abu sangkan mon jhâ' ta' khoso', pagghun ta' khoso'. Bhender? Dhâng-kadhâng bâdâ taè-santaè dâri roma, taè-santaè abhânta. Bâ'na otang marè majâr. Bânta. Mana, pandhe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha. Ta' kèr-pèkkèran, ta' so-moso. La bâ ngala' sè nyamana dhibi'. Allahu Akbar. Pas temmonè, pas dâteng parasaan jhâ' abâ' ngadhep ka Allah. Pas enga' ka patè, nangès dhâddhi, Pak. Padahal ta' èkarèna di pertama. Itu berarti apa? Khusyuk itu adalah anugerah dari Allah. Khosok nèka paparèng dâri Allah. Iyâ jhâ' la paparèng, apa can sè aparèng jhâ' bilâ. Kadhâng sataon ta' èberri' sakalè. Lah, bâ' maso' sowarghâ, Kè Musleh. Ikuti berikut ini. Saya mau duduk sebentar. Sudah nyuk-nyuk. Ya Rasulullah, ara'aita in shallaitul maktubah wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram, ay ijtanabtuhu, wa lam azid ala dzalika syai'a, a adkhulul jannah? Qala na'am. Nabi, kadhi ponapa pendapat ajunan? Abdhina mon abhâjâng ghun fardhu malolo, ta' tao qobliyah, ta' tao ba'diyah, apa polè tahajjud, apa polè duha. Ta' nambâi sakalè, jhât. Cokop ghânèka, standar. Dhuhur, dhuhur, jhât. Asar, asar, ta' tao nambâi bhâjâng laèn. Nah, terros, wa sumtu Ramadan. Abdhina ka'dinto mon apasa bulân Ramadan malolo, ta' tao Senin Kemis, ta'. Apa polè bâbinè', "Halo, ta' langkong, Pak, saporana. Ta' langkong tokang syuting, ghulâ jâgâ toju'." Dinah jhâ' rèng padâ èbâjâr. Ini lagi. Ini tenang, kan. Dâgghi' la maso' ka YouTube, la pèssè la kala'. Kota ngampong aja sih. Mon viewer bânnya' kan pendhâpek nyaman. Ini lagi. Mon bâdâ rèng bâbinè', mon apasa sunnah, amit ghâllu ka lakèna. "Ka', mon saoran, kaulâ lagghu' apasa'a. Èkabhuto napa enten?" Neng-neng lakè'an ta' tao neng-neng. "Èkabhuto napa enten?" Sè la, wellur. Cè' anapsona sampèyan. Cè' engko' ghi' ta' ajâwâb, la ajâwâb kadhâ'. Dhi-budhina sè lalakè' pas ngoca', "La, Lè', jhâ' apasa, èkabhuto." Ampon, jhâ' apasa. Duh, sampè' ra'-para' maghrib, pas dâ' apa? Kojhu apèsowan. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' apa. Ta' langkong. Jhâ' ghighir, aro kèng bhâkona ta' paju. Ta' oli. Dinah nang, pasa. Kaulâ apasa Ramadan malolo Kanjeng Nabi. Kèng cokop, ta' toman apasaan Senin Kemis. Kèng kor jhâ' ko'-nako' ghi' makè ta' apasa Senin Kemis. Apasa apa bân, Ka'? Senin Kemis. Nga' ghilâ bân. Ollè. Pas adhâbu polè. Kèng abdhina mènabi adhâ'âr bhârâng halal, Nabi. Ta' toman nyeddhingan ka bhârâng haram. Bâ' maso'a sowarghâ, Nabi, kalabân ibadah sè standar nè. Nabi Muhammad pas adhâbu, "Na'am, iyâ maso' èko." Orang muda bârâmma? Riwayat hadis Muslim, hadis sahih. Muda, barokana Ghustè Kanjeng. Pas ta' amolod, ta' sara ghâllu. Konjhângan menono. Amolod dhibi', ta' amolod dhibi', ngampong menono. Allah, bâghun kop-cokop, amolod ka langghâr. Ya Allah, nyambi kadhungdhung molèna temmo nyambi apel. Allah, dhu jhâ' mangkadhâ nyambi kadhungdhung, molèna nyambi apel. Ya Allah, Nabi Muhammad la èkabisnis. Aduh. Lesso. Kaulâ ta' andi' pèssè. Iyâ, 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 ghun aghâjâ'. Sampèyan ghi, Musleh, ghulâ ghellâ', ghi' buru marè ghellâ'. Ghi' buru marè, sè amolod, onjhângan sè bulâ ma'. Enjâ' ko' ta' bânta, mon ta' marè. Ta' ko' èpopo kadhâ'. Dhâddhi ollèna rè, adâ' la. Satengnga bulân. Usaha mènta marèna. Allahu Akbar. Dârè-dârè ma' molodna. Dâr èbângga'aghiyâ sareng Allah, Rasulullah, bân para malaèkat. Dhâddhi nèka, bhunga. Wuh, mon malem mangkèn sè apolong nèka rèng jâ-moljâ kabbhi, Pak. Lu iyâ. Kèr-pèkkèr. Sampèyan hadir nèka bânnè polana sehat, lho, Pak. Sampèyan hadir nèka bânnè polana kenceng. Bânnè polana sempat. Sampèyan hadir nèka kèng èpakenceng bân Allah, kemudian atèna èbukka' bân Allah, pas hadir. Bânnya', Pa', rèng sehat makè èajhâk tandhâ. Ta' berangkat, bân. Apa? Molodhân. Wuh, amolod, amolod. Ri' molodhân, ri' molodhân. Sapa sè ngèssè pangajiân? Kè Musleh. Lu nyongngo' YouTube padâ. Oh, bhender nyongngo' YouTube ya. Apa ta' tao ro tao ka orèng, man? Duh, lèdâ padâ. Jhâ' pagghun jhubâ', jhubâ' deh. Ternyata sandhâpa, wah, ghi' ghântengan sè asli. Iya. Ya, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Para Allah, ya Allah, enten ghântengan syutingna. Arapa? Arèya. Èpatèra. Kan Mbah Konèng kok. Abâri mon petteng, wassalam jelleng. Aslinna jhât, Mbah. Yang bânnè polana kenceng sampèyan, bânnè polana sehat, tapè èpakenceng bân Allah. Nèka nyamana taufik, mangkana Kè Taufikur Rahman. Taufik itu apa? Khalqu qudrati ta'ah, diciptakan kekuatan untuk berbuat baik. Dhâddhi ajunan ètonton bân Allah dâpa' ka'ènto. Mangkana orèng sè apolong malem arè mangkèn, humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Itulah tempat duduk bersama-sama. Siapapun yang berkumpul di dalamnya, tidak ada yang celaka, èpasalamet kabbhi bân Allah. Saè. Ngartè ta' ngartè, padâ. Ngètèngaghi, ngartè ta' ngartè, padâ. Dhâddhi molè dhâggi' pangoca', bârâmma pidatona Kè Musleh? Lebur. Bârâmma essèna? Kok ta' tao kèya. Padâ. Ndak masalah. Dâpa' langsung tèdung, padâ. Kor jhâ' kabbhi. Kok ta' nyarè alako. Abân ta' bâreng ngèdhâ. Ndak masalah. Pokokna sèra sè apolong. Ka'dinto ta' kèra èpacalaka, èpasalamet bân Allah. Ya, mon panitia, laèn polè. Laèn, jhâ' rèng al ajru bi qadri ta'ab. Rèng parèng rèya pacan lessona. Lessowan panitia, ya ghânjhârânna rajâ'ân panitia. Apolè kaulâ ghun dâpa' ghellâ' èdhâ'ârin. Èberri' nis-manis dâ' iyâ, huh, dâlla ta' tao sè ngakan bânnya' ghâllu. Jhuko'. Ah, kemma sè kakan. Dâri bhungana tuan rumah, kaulâ hadir, Habib hadir, bhunga rèng-parèng. Bilâ dhâggi' molè tamoyya, termasuk Musleh. Wa idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Bilâ molè tamoyya, tompes dusana tuan rumah, èberkataghi ka tamoy. Dhâddhi sampèyan nèka rèng tamoy. Dusana tuan rumah nèka dhâggi' kabbhi panitiana, bâgi ka sampèyan nèka. Aduh, la kasta sè entar. La kasta ma' kasta entar kowe, Pak. Kemmang ko' mèkkèr nèng dhibi' ghi' mèkkèr nèng tuan rumah. Halo, itu masih koma. Jangan suudzon. Elu marèna, ma. Endingnya rè dâ' remma marèna. Marè dingngaghi ghâllu. Sabellum dâpa' ka roma jâèpon dhâggi', fayulqa fil bahr, maka dusa sè ghellâ' andi' tuan rumah pas ètajâ' bân malaèkat, èbuwâng ka tasè'. Dâri dusana tuan rumah sè èbuwâng ka tasè' ka'dinto ètajâ', pas sè nyambi panèka tuan rumah, sè nyambi andi' tuan rumah, termasuk Musleh. Din Musleh dhibi' jhughân ècabut kèya bân Allah. La, wah, dâ' dusana kabbhi rèya dhâggi', ya. Ya, karena la dâ' dusana kabbhi, lagghu' mayu aghâbây polè. Anapa maksod nèka? Pak, dusa nèka mangkèn ta' osa sarè, èyaterraghi. Lambâ' mon rèng nondhu' malolo, ta' kèra tatemmo bân dusa. Mon satèya, nondhu' pagghun, arèya. Bhender? Aweng sanèka. Arèya ghellemman. Soro nyarè ayat Qur'an, mayu. Soro nyarè hadis, mayu. Soro nyarè arowa. Aduh. Ma' ta' tao, ah, mon padâ bhâjing jhâ'. Ko' la padâ marè kèya. Kadhâng abâ' la kastètè la ta' nèngghuwâ. Èkèrèmè binakana. Allah. Èangghep ghântèn tellor bi' ghulâ, Pak. Iyâ. Allah. Oh, mangkèn dusa malolo. Mon ta' kèng bânnya' bâbinè' la iyâ kèya, ngombar aurat, a-TikTok, Pak. Ubur-ubur, cari mama muda, pangangghuy jilbab syar'i, mobil bâdâ è budina, Pas nyorotan laonan, pas ngangghuy cover musik, aku mundur alon-alon. Allah, enjân malaèkat jhâ' empam bhentengngaghi. Gara-gara nèka kadhâng-kadhâng maghi atawaf, Pak, nèng Mekkah, Pak. Dâ' iyâ, Pak. Subhanallah. Walhamdulillah. Kaulâ nèka bân taon ka Mekkah, ta' toman istirahat. Ghun mangkèn nèka ghulâ istirahat, polana corona. Bân taon ghulâ ka Mekkah. Dâ' iyâ, Pak, jemana. Subhanallah. Alhamdulillah. San la marè ollè pèttong lèng-lèngan, pas nalpè' ka Ka'bah, pas mèsem. Crit. Akhir pas update status di Facebook, "Alhamdulillah, tawaf pertamaku sudah selesai." Aduh, ya Allah, pas komen bân orèng. "Sambung doa, Ustaz," iku. "Insyaallah." Si. Ghâghâ, ghâghâ. Kèng kaulâ sè sossa, 10, 20 taon ka bingkèng. Mon pottrana sampèyan ta' pangajhi Qur'an mulai dâri samangkèn. Ketika kita sudah menghadap kepada Allah, la bâdâ terbujur kaku dalam kubur, tako' pottrana sampèyan ta' tao ngajhi Qur'an. Pas HP-na pamangè Yasin. Pas sabâ' attas kobhurân. Ya Yasin, Pak. Duh, Pak, pottrana ko'-roko'an. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Kok molè la, Pak? Dâpon bapa'na wah ngoca', "Enjâ' empa bhendhem bâgi bân komanna." Èko kan, Pak? Oh, ta' mungkin, Kiai. Jhâ' ngoca' ta' mungkin, Pak. 20, 30 tahun yang lalu yang tidak mungkin terjadi, sekarang sudah terjadi. Bâdâ'â mon lambâ', bâdâ orèng ju'-toju' apolong kèng ta' akompol. Bâdâ? Tadâ'. Mon mangkèn, bâdâ. Kon-du'onan, kèng ta' akompol sakalè. Nèng dâ' iyâ kabbhi. Nyapa ta' nyapa, jâ'? Bâdâ? Lambâ' mon bâdâ orèng aghellâ' bi' ghâdhibi', ghilâ napa bârâs? Mon satèya ghilâ kabbhi berarti. Duh, akhèr pon, Pak, mangkèn. Akhèr. Ya Allah. Lambâ' Imam Syafi'i acabis ka Imam Malik ngajhiyâ. Ta' èkalowarè sareng Imam Malik saarè samalem, jheng-manjheng bâdâ è adâ'na dâlem. Satèya mosèm HP. Jhâng-onjhâng lèbât HP. Ajâriyâ ta' ètembusè polè, jâ'. San kaulâ mangkat, kadhâng dâ' pangajiânna. Kaulâ bâri' malem-malem, mala kadhung dâpa', pas temmo kèyaè laèn sè apidato. Kaloppaè sè maburung èko. Arèya. Tokang jhâng-onjhâng jaman now. Sala jhâng-onjhâng lebur. "Assalamualaikum," èko, WA-na. Bilâ sè bâdâ è dâlem. Kaulâ kalowara, mangkèn dhimèn jhâ' andi' kalowar, kaulâ acabisè. Si, arè kemma sè tamoy kemma tuan rumah, arè. Sala san dâpa' ka roma, alhamdulillah, apa ta' tao abhâsa kan. Tapè sè pamator kèya, napa, yâ? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Ongghuwân, haram ongghuwân. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Dhâddhi kaulâ posang. Arè usaha ghâbâyyaghi acara, arè can. Ko' mon pas terro ngonjhâng tamoy rè. Akhir terjadi deal. Tanggal sekian, ampon. Kaulâ ta' dhuli mangkat polana ba'da maghrib ghi' ngèssè pangajiân. Kaulâ nèka mon bulân Molod pastè èyessè'è duwâ', nèser ka orèng sè ta' mèlo. Ghi' buru kaulâ ba'da maghrib, kaulâ ghi' ngèssè bâdâ nèng è Sentol Lao' paragâ'ân. Kol 7 berangkat ka kantor. Nèka ampon dâteng ampon. Nèser ka orèng. Lha nèka kaulâ polana ngèssè. Wah, nelpon. Panelponna lebur. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè Musleh?" "Èngghi." "Abdhina dâpa' ka ka'dimma?" Posang kaulâ sè ajâwâb. È bâdâ remma' rè kana' can kaulâ. "Abdhina dâpa' ka ka'dimma?" Yâ ta' tao kaulâ. Ai, dâ' remma, yu. Kaulâ pas enga' ka teorina Aqua. Maaf, ghi. Nèka kan bânnè Aqua. Ghi mon rèng dâso' paghun èkoca' Aqua. Mellè Aqua naè, kok. Makè bherri'na Aqua juwin, dâ'. Dhâddhi can kaulâ sè pentèng la ngartè. Abdhina dâpa' ka ka'dimma? Èjâwâbhi kaulâ, Pak. Ajunan dâpa' ka Pakong. Ta' rèng ajâwâb, Pak. Sakalangkong kèyaè, ko. Ya Allah. Kaulâ, Pak, mèkkèr, kemma sè ghilâ rè kana', can. Mangkana. Ajhâr parbhâsan. Nga' ghellâ' MC, ko. Parbhâsanna, cè' Madhurâ aslina. Wah, asli, ro. Jatmika. Parèntèng tèngka. Ko' dhâddhi ta' ngartè jâ' apa. Lho, jâ' kaulâ bânnè rèng Madhurâ, yu. Kaulâ rèng Jember. Kèng terro ka paraban Madhurâ. Jâ' cè' manès. Mellang jâ' tang binè. Èngghi. Kaulâ rèng Jember dhi ta', wah, èngghi Madhurâ pajhât, kèng ghun Madhurâna ghulâ salbut mon neng Jember. Bân Soromban ghulâ. Entar ka Madhurâ pèndhâ bâk tao. Akennal bân rèng Sumenep. Bân parèntèng-parèntèng. Mabu kèya. Padâ persis ka ghânèka. Ghânèka bahasa yang sudah mulai hilang. Luar biasa orang yang punya kemampuan bahasa seperti itu. Nabi Muhammad nèka lambâ' kan èpatoro' ka Halimatus Sa'diyah, èngghi? Anapa ma' èpatoro' ka Halimatus Sa'diyah? Karena ca'èpon ulama, ahli tarikh, Nabi Muhammad bahasana malè ta' cèr-kalacèr. Halimatus Sa'diyah ka'dinto orèng Bani Sa'ad. Bani Sa'ad rèya orèng dhisa sè bahasana ghi' samporna, fusha bhâsa Arabba. Dhâddhi Nabi Muhammad èsabâ' neng è Bani Sa'ad, ma'lè bhâsa Arabba pagghun ghântheng. Mon èsabâ' è kottha, bhâsa Arabba salbut. Nèka mon sampèyan pernah bâdâ è Mekka, coba congo' è Mekka. Bhâsa Arab apa, ro? Isdawar. Isdawar apa? Istibghah. Ghi' bhendhânan mon istibghah. Isdawar. Istibghah. Aduh, ya Allah. Dhâddhi, iqra. Iqra, ma ana biqari'in, ma ana biqari'in. Karowa mon bhâsa Arab kassa', ma fi iqra. Èko. Ah, apa ma fi iqra? Sandal, sampèyan na'al, na'lun. Dâpa' ka Mekka, sip-sip. Hera, kan ghun. Jeruk, burtukal, mon sè biyasa. Dâpa' ka Mekka, dâpa' ka Arab, lemon. Abgha lemon. Yes, lemon. Aiwa, ada lemon. Lemon. Bhâsa apa lemon? Bhâsa Inggris, lemon. Dhâddhi bhâsa Arab, salbut. Bah. Makè bhâsa Arab, makè bhâsa Madhurâ mon kottha'an. È Mekkasân. Situ, dari mana situ? Marengakan situ, le. Arèya, bhâsa apa, rè? Dâpa' ka Daso', ghellâ' rowa. Mènangka parèntèng tèngka. Malarat dâ' iyâ, ko' ta' bisa jâ. Makè ajhâr samènggu, dina ko' maca hadis tèmbhâng parèntèng tèngka. Ta' tao, ta' bisa. Èngghi. Allahu Akbar. Sè nomer duwâ', anapa ma' èpatoro' ka Halimatus Sa'diyah? Halimatus Sa'diyah orèng bhâghus, kèng mèskèn. Nèka nalèkana ta' andi' Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ghi' ta' èpatoro' kaangghuy sep-seppen, ka'dinto ca'èpon, air susunya tidak deras. Embi'na-embi'na ka'dinto ta' kalowar susu, ta' tomana budhu. Nabi Muhammad rabu, èsosoèn, èsep-sepsèn, ka'dinto pas deras. Terus kemudian, sè anyama embi'-embi' panèka, pas budhu malolo, barokah. Wah, barokah. Kèng hebatna Nabi Muhammad napa nè? Molaè ghi' bâji. Bilâ Nabi Muhammad èsep-seppen dâri aèng potèng susu sè kacèr, ka'dinto èberri' sakanan ta' kasokan, karna nèka andi' tarètanna, tako' ngala' hakka tarètanna. Allah, padahal ghi' bâji jâ. Duh, mon teppa' ka bâ'-abâ' la dhâplok nèng tarètanna èpatompes. Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau ka'dinto molaè ghi' bâji apasa, Pak. Mè' bângkè, maksudnya. Èsoso'na, bilâ dâri ghu-lagghu, sampè' ra-bârâ' maghrib, ta' endâ' akèpèk. Bilâ maghrib, nyepsep. Ha, arèya. Ghi' bâji la apasa. Duh, jâ' rèng bâ'-abâ'ân la towa nèng, ghi' tak-ngètak. Ngabi' sapèrèng, wah, zia. Sala ngabi' sapèrèng, wah, mas melemes dâpa' ka romana. Abit maghrib ghi. Aduh, padahal ngakan. Kèng orèng ta' apasa nèka nya' kabânnya'an, kèng ollèna kanca. Bârâmma ma' ollèna kanca? Bi' kanca. Ejjhâ', mayu ambu, yu. Enjâ'. Ah, iyâ, iyâ, bâdâ bâruna, ta' kèra temmo, jâ'. Tang langghânan. Enjâ'. Engko' sè mellèyaghi, enjâ'. Lagi roko' polè, enjâ'. Arapa ma' ta' endâ' bâ'na? Ko' tako' dhusa? Pas ngoca', "Engko' sè nangghung dhusana." Iyâ mayu. Nah, jadi ma' bâdâ. Ma' bâdâ orèng bisa nangghung dhusa. Padâ ghendheng bân sè ngajhâk bân sè èajhâk. Halo? Ngastètè nyarè kan? Ar-rajulu ala dini khalilihi, orèng lakè' rèya apa can kancana. Mon kancana bhâghus, noro' bhâghus, mon kancana jhubâ', noro' mala marè mangkèn rèng along-polong nèng kennengngan bhâghus, sampèyan makè sengka sè maca sholawat, pas dhi-bhendhi noro' maca sholawat. Enga' ghellâ', èpimpin sareng tan-tarètan dâri Bahagam. Ju' korsè, ko' ghi' enga', pernah mangghi sakalèyan, èto potè, tèngghi, ghi. È barisan, insyaallah. Ma' bisa nyaman nga' ghânèka nyaman sowarana sampèyan. Dâ' rem-berem misalnya. Ah, jhâmona rowa ra. Enten ghulâ mon enga' nèka ghulâ, ghulâ senneng ghulâ nyarè-nyarè cara. Èngghi. Kaulâ ghuru aroko' herbal. Tan Jalil bi' ghulâ bâri' ta' onèng. Nèka Tan Jalil mon terro ta' pekka, pagghun pekka ghulâ misalnya. Sebab bersè nganin sampèyan nèka ra. Apa koncè bârâmma, Dek? Enjâ' ghi' cè' nyaman, haram nyaman. Rassana lembu', Dek, ya Allah, can ghulâ. Cè' lebur. Wah, kocor bânnè sowarana bâbinè'. Jhâ' anu, pas sowarana bâbinè', pelengngen ghulâ jhâ' anu. Kocor sowarana. Wah, rajâ akur nyaman. Pacet lè bâdâ sè sanèka. Sayyidina Bilal. Oh, bânnè. Dengan Nabi Daud, mon sowara jhâ' makè aèng neng-neng nyen. Waduh, ya Allah. Kan pas bânnya' orèng ngoca', "Pabhâghusaghi sowara abdhina padâ bân sowarana Nabi Daud." Si. "Paghânthengngaghi ana' abdhina padâ bân ana', padâ bân ropana Nabi Yusuf." Ta' bisa, jhâ'. Makè la marobu ka sadu'a, ta' bisa, jhâ'. Arapa? Ghântheng bân raddhin nèka bânnè kèng polana ollè du'a. Apa can bibiddhâ? Ai. Mon pabibi nèngaghi akadhi Habib Firdi Aziz, pottrana pagghun ghântheng nè. Laèn, jhât bibi unggul la. Mon kadhâ' sè neggu' emmè kèrèng, ya Allah. Mon pas kaulâ kadhâ' nèka, binè kaulâ ta' patè raddhin. Pas pottrana kaulâ pas ghântheng, pas kadhi Habib panèka. Ta' la curiga, kon. Ollèna bân sapa rèya? Dina makè ta' andi' mowa ghântheng. Dina makè ta' andi' mowa raddhin. Sè penting akhlakka bhâghus. Buat apa punya beauty tapi tidak punya inner beauty? Makè ghântheng bân raddhin kèng akhlakka jhubâ'. Ghâbây apa? Ango'an akhlakka bhâghus, orèng raddhin. Dek, rem. Ya, masa ghulâ pas ngoca', "Ango'an akhlakka bhâghus, orèng makè jhubâ'." Ta' bisa kèya, jhâ'. Bâk malengngen jârèya. Dina makè jhubâ' adâ' masalah. Serra'. Mon jhubâ' serra'. Mon raddhin nèka tarapas. Jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' jhubâ'. Mon rèng raddhin. Kèng mon jhubâ', serra'. Ta' obâ sakalè, jhât. Ya, apa? Ndak masalah. Sè penting padâ muljâna. Menurunkan laki-laki dan perempuan anak yang saleh salehah. Ana' bhâghus nèka bânnè dâri bapa' lo, Bu, dâri sampèyan. Bapa' nèka ghun bibit, sampèyan nèka sabâ. Nisa'ukum hartsul lakum, sabâ. Nèka bibit. Bibit napa, Kè Musleh? Jagung bisi dua. Mèyan onèng cara namen jagung? Ècocco', èconglettaghi, èdhâbu', bibiddhâ sabâ. Ta' la padâ. Bâ, èntè' ghâllu ko' aghâjâ' padâ rumah. Bâ, jadi ayat Quran. Wah, ya Allah. Pon. Sè tombu sèra? Sabâna. Sè asal tabu' dhâr-bhendhâr, kadhâ'. Tombu, Pak. Tombu. Wah, wah, wah. Wah, ngidam. Apa ngidam, rè? Ro-terro sè jhâ' ta' manjhâ, do. Bâdâ orèng ngandung terro nasè' jhâghung, andi'na orèng matè lo'-tello'. Mara. È dimma nemmo? Di-budina sè lakè' wah du'a, "Dhâr bâdâ rèng matè, dhâr bâdâ rèng matè, dhâr bâdâ." Allah. Kaulâ andi' kaulâ binè, dhimèn terro nasè' ghuring, nasè' ghuring Ambulu Jember. Apa jhâu ghâllu. Arapa kè sè' ghuring? Ta' onèng kaulâ cè' terro ka, aduh, paèla. Arèya makè sè' ghuring Raja Bandar, jân. Sè' ghuring Ambulu Jember. Èngghi. Bâdâ sè terro nyèyoma dâina Cèna. Bâdâ. Bâdâ sè terro nyèyoma lambâ', emba ghulâ nyèyoma kokossa seppur. Pas war-kalowarna celleng potran. Macem-macem lah. Ngajhiyaghi. Ini, Bu, ghi, kan ngajhiyaghi, kan? Ngajhi surat Yusuf. Aro bânnè kèng malè ghântheng padâ bân Nabi Yusuf. Akhlakka malè padâ bân Nabi Yusuf. Surat Maryam, akhlakka malè padâ bân Maryam binta Imran. Sè lakè' èkabâlâi sènga', bâ'na jârèya mon alako ngastètè karna binèna jârèya parappa'na ngandung, jhâ' ko-pakowan, ambu pas nokangè. Adâ' apa ta' nemmo sè kakan. Soro jhâ' ko-pakowan. La, la, sara ghâllu. Sè penting la ta' osa yakin, tan. "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' rè apa can sangkana tang kabulâ. Mon tang kabulâ rè nyangka bhâghus, bherri'na bhâghus. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', bherri'na jhubâ'. Ghulâ carèta, ghi. Lambâ' Kèyaè Paiton ka'dinto, ca'èpon Kè Zaini Mun'im, perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton. Nèka bâkto abângon masjid, maongghâ kubah. Kubana masjid. Lah nèka pas bâdâ orèng nètènè sepeda engkol. "Ampon, Kè, ampon mangkèn, jhâ' nganu mangkèn." "Anapa?" Pas adhâbu orèngnga ka'dinto. "Naghâdhina, Kè." Dhâddhi, anu, Kèyaè, arak-orak. "Patoron, patoron, patoron. Naghâdhina, naghâdhina." Di-budina pas èberri' roko' bân kèyaè, èberri' pi-kopiyan. "Marè. Kaulâ terros, Kè. Ghi' entar ka sabâ." "Èngghi, atorè." Pas kèyaè adhâbu, "Paongghâ polè, naghâdhinana la molè." Iyâ, padâ bân bulân. Jhâ' makè pas bhâghus, mon capo' sala nyama pas tako'. Takèpè', ro. Bâh, takèpè' ro molja. "Minha arba'atun hurum." Dâri 12 bulân sataon, bâdâ empa' bulân molja. Tong, Dzulqa'dah. Duwâ', Dzulhijjah. Tello', Muharram. Empa', Rajab. Dzulqa'dah, takèpè'. Bulân apa can dina takèpè'? Oh, mon maghâng ghâghâ. Bulân ella' ghâghâ. Ella' rè nyamana la'-ngella'è. Dâri Idul Fitri, èyella'è ka Idul Adha, pas èyella'è bâdâ nga'-tengnga'an. Bhâghus, rè. Sonnep ongghu jhât ghântheng ongghu. Mon è roma nyama takèpè'. Ih, jhâ' dâlâ takèpè'. Èsoro bin makabin bulân takèpè', tako'. Tako' takèpè'. Padahal jhât lalakonna ghâllu, ra. Sala nyama. Padâ empèyan, ru, halo. Empèyan mon bâdâ rèng pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kan ngètèk, ghi. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Adâ, la bâdâ rèng matè polè. Wa' matè mor ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè. Aro bânnè kèng tako' sè matèya, mèkkèr bherrâssa. Bân bâdâ mano' kowak, kowak, kowak. Bâdâ rèng matè, rè. Dhâddhi malaèkat sè matè'ana adântè' kowak. Bâdâ rèng matè, èpandi'in, ètanya'aghi, "Lemmes, lemmes. Lèca', lèca', lèca'." Duh, bânnya' rèng matè. Ma' bâdâ rèng matè bisa ngajhâk rèng matè. Ko' ma' bu'-kasambu' ghâllu. Ma' ghâng-malaghâng, ghi' jhâk-ajhâghân jhâ' la matè. Kèra-kèra empèyan, yu. Heeh. Ambuwi, ambuwi, ambuwi. Payakin ka Allah. Malè ta' èco-koco polè nga' tellor rè-bârin, ro. Mon Allah sè ètawakkalin, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Sapa orèng sè nalpè' ka Allah, aburung ka Allah, Allah sè nangghungnga. Allah sè masalamedhâ. Kadhi Nabi Muhammad, anapa ma' molja? Anapa ma' hebat? Karena atawakkal ka Allah. Karena tawakkal ka Allah, di-budina pasukannya bânnè ghung-tangghung. Malaèkat sè èpatoron bân Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.